El maestro Ravolú, sabio, esoterista y profeta de nuestros tiempos, impactó al mundo con sus revelaciones publicadas en su libro Hercólobus o Planeta Rojo. En él describe los terribles efectos que muy pronto este gigante planeta causará sobre nuestra Tierra. Hoy, en entrevista exclusiva y por primera vez ante las cámaras desde Bogotá, Colombia, el maestro Ravolú advierte del gran cataclismo que se avecina para toda la raza humana. ¿Será esto un susto más o realmente tenemos que pasar un cataclismo? Yo me pongo a enumerar por la cual tenemos que pasar la humanidad. Es una cosa desastrosa nunca vista, porque se habla mucho del continente Atlante, pero eso es un pálido reflejo para lo que nos toca a nosotros en esta era. Viene una guerra ahora atómica, hay una pausa de lanzamiento de bombas, pero siguen las guerras de país contra país, en fin, un cruce de guerras por todas partes. El país que no entra en guerra, entonces hace su guerra interna del mismo país. Eso se forma toda una... Después vienen otras explosiones atómicas. Quiero que me hable de este planeta. Este es un planeta gigante, completo. 5 o 6 veces más grande que Júpiter. Ese acercamiento de ese planeta aquí a nuestro planeta trae desequilibrios mentales, porque la gente ya va a dejar de vivir aquí tranquilamente. La tranquilidad se nos va a acabar a todos. El cambio viene, la destrucción viene, y más que nada afectará a la humanidad en su existencia, en su producción, en su subsistencia misma. Se ve que Hercólobus es un mundo gigantesco. Podríamos aseverar que es varias veces más grande que Júpiter, el titán de nuestro sistema solar. Y al pasar cerca a nuestro mundo, tendrá que producir una revolución de los ejes de la Tierra. Entonces los mares cambiarán de lecho y las tierras actuales se sumergirán entre el fondo mismo del océano. Indubitablemente, conforme Hercólobus se vaya acercando, el fuego líquido que existe en el interior de nuestro mundo saltará a la superficie. Entonces aparecerán volcanes en erupción por todas partes, acompañados de fuertes terremotos, y caerán todas las grandes ciudades del mundo. Nada se salvará de la hecatombe. Los que no crean, pues que no crean. Hechos son hechos y ante los hechos tendrán que rendirse. Este cuerpo no va a pasar desapercibido, todo el mundo lo va a ver. Y va a haber gran confusión. Más que confusión. Y le van a dar un sinnúmero de interpretaciones a este asunto. Uf. Muchas. Sí, a la simple vista, cuando se ponga a la par del sol. Quiere decir eso que va a ser muy grande. ¿Ah? Para verlo a simple vista no va a ser una estrella. No, ¿qué estrella? Es gigante. Entonces, mucho más grande que lo que vemos en el sol. No tan solo se va a ver, hasta fotografiar. Se va a fotografiar porque se va a ver a simple vista. Sí. ¿Cómo lo describe? ¿Va a ser del grande de la luna? ¿Va a ser un poco más pequeño? ¿Una simple estrella? Más grande que la luna. Más, porque estamos sobre el tiempo. Estamos viviendo horas extras. De modo que hablar de tiempo ahora sería absurdo eso. Uno espera de repente, de un momento a otro, que se deshace todo, mientras se acerca el Cólobus, que se nos va a arrasar. Son tantas las cosas que lamentable la humanidad no está preparada. Somos de aquella época incapaces de entender la honda significación que encierra este movimiento estelar. Harán planes a lo lindo para el futuro. Tendrán bellos sofismas de distracción, que entonces las gentes confundidas por los sabios terrícolas
no tendrán ni la más remota oportunidad de defenderse. Son unos ciegos. Están repitiendo como vitrola todo. No, yo no creo nada en ellos. Ellos son pobres ignorantes, que si no es con un telescopio no ven nada, son ciegos. La salida en cuerpo astral se recomienda mucho porque ve uno verdaderamente, estudia el problema de uno, el porvenir de uno, el pasado, de una forma muy sencilla y muy rápida, porque allá estamos fuera del tiempo. Ustedes quieren ver el fin del planeta este, lo pueden hacer en un rato que duermen en la noche. Todas las noches ustedes se acuestan, salen en cuerpo astral, pero dormida la conciencia. Y allá salen a trabajar en los mismos quehaceres que hace uno aquí. Que en la salida en cuerpo astral no hay que tenerle temor o miedo, porque toda la gente, sea quien sea, hasta los mismos animales, salen todas las noches en cuerpo astral al tiempo de dormir. Lo que hay que tener es mucha fe cuando está haciendo la práctica del dormimiento astral, tener mucha fe, nunca ir a dudar de lo que uno puede, sino tener esa fe de que va a lograrlo esa noche. La muerte del ego es la única tabla de salvación que tenemos la humanidad. Si nosotros no sacrificamos nuestros deseos animales, nuestras pasiones brutales, nuestros odios, nuestros egoísmos, nuestras violencias, no podremos transformarnos. Aquí no vale meterse uno la Biblia en la cabeza, ni pregonar a los cuatro vientos una religión. Aquí se trata de un trabajo interior de nosotros mismos. Y nada coraje con el compañero de línea que estamos trabajando, entonces me dio coraje porque no hice una cosa que yo quería, o como me dio la gana de decirlo a mí, o verlo. Entonces ese coraje no dejaron manifestar, sino dirigir a la Madre Divina dentro de uno, sácame este defecto y desintégralo. Este señor me está mirando mucho y a mí me choca que se quede mirándome. Digo, ¿usted por qué me mira? O reaccionar yo contra él. ¿Por qué me mira? ¿Qué me ve? No, tengo que reaccionar dentro de mí, pidiéndole a la Madre Divina que me saque ese defecto y me lo mate, me lo desintegre. Entonces yo no tengo por qué ir a reaccionar contra el compañero. Cada defecto, por diminuto que sea, tiene una partícula divina del alma, de la esencia. Y al desintegrarse el defecto, que es que la tiene atrapada, esa partícula divina que se libera vuelve a su punto de partida, que es el alma. Así se va creciendo esta partícula y se convierte en un alma poderosa. Bueno, ya la verdad les he avisado o les he informado de la catástrofe que viene, que es para todo el planeta. Y hay un rescate para todo aquel que empiece a trabajar psicológicamente, a acabar los defectos. Si no ha trabajado psicológicamente, no espere el rescate de ninguna especie.